Kasni, Pagu nema, a ja sve go čekam da čuju nešto od njuma. Belki mi on nešto pametno će kaže pa da doznam. Mada teško bre, teška žena nekoja bi nala 100 kila se napravi kako mečka, dok se dovalja do mene, Bog mil znaje, kad će dojde... Lili, izvini što sam zakasnila 100 puta, izvini, molim te. Što mori, izvini, samo to si naučila. Nema izvini, kada je moja tu sa sati, kada čekam, znaš da kad ne sam iskočila s donovi, da čuju nešto novo što ima novo. E pa ima nešto novo. Šta? Evo na primjer ja ovo ljeto ke se odavam. Ko je budala neka veruje. Lele, a mori ti goljeva lažovka si binala. Pa ti znaš ne mori koliko lažeš. Kad je dojdeš koje me je na večer i kad je kažeš dobro večer, ja uvijek dirkam niz prozor da proveru da ne je još dan, da ne si me pa izlažala. A mori ti si bila mnogo zaostanata? Ja? Pa sada mori ponovo, ej. Kad se laže, ne se vika lažeš, nego se vika širiš lažni vesti. Da me takoj se opravdovalo lažanje, mori. Ja, tako je li? Pa? Slušaj ti kažu, ne znam ja da li ti vesti laže, ama znam neka ti lažeš pa sušiš. A mori sak mi izlaža, što lažeš da ke se odavaš ovo ljeto? Pa ke se odava, mori, ja sakam. Ama on nekako mi se misli, sve nešto mi se razmisluje, da me koj bilo, na koj bilo, i ete, ne te lažu, ja nije do mene. O Bože, ja kad te gledam, ovakva nikakva kakva, što si i ja se razmisluju pravo da ti kažu. Da li da te zadržu za drugačku ili da zemu da te otkaču i da te ne vidu više. Ki mi bideš, drugačka, ki mi bideš, sad kad ki mi se kači penzija, hop. Mori, pritisak da ti se kači. Aj se kaži mi, ovo je lažanje ili lažna vest, što je ovo? Kako mori da ti se kači penzija, otkud je ču? Veruješ na sve što čuješ, mnogo si glupa. Kad mi se kači, mori, ima da mi se kači, znaš kako? Od poverljivi izvori sam doznala. Šta? Eto tako, samo razmisluju se, ne znam što da pravo sad kad mi se kači penzija. Znaš što ke napraviš? Ti samo glupost možeš nekoj da napraviš, ništa drugo, jedino glupost ako napraviš. Te praviš što ke napravim? Šta? Evo kaj, prvo ima da stavu da se peče v kiflice, pa ima boljer da ga odapnu na trojku neka ide, pa ke uključu peglu da se ispeglam, pa i to je sve skupo struj neka ide. Mori, džabe ti tebe skupa struja, kad si ti jeftina ženska. Niska ti tarifa tebe, niska. Ti stvarno ne umeš da go ceniš paru kako mene što ne umeš da me ceniš. Pa 200 dinara malce li su, mori? Ja, pa ne umu da cenu, ja ništo. Ni tebe, ni paru. Zašto? Za mene nema cena. Ja sam neprocenljiva. Aba za to si promjenljiva kako vreme. Tako je li? Tako je. Pa dobro, eve za promjenu ke ti zavrtu grb saga i ne ti zboru više. A mori, ne bili takva, ej. Bele mori, ne li promenljiva sam. Eve, zavrte se na drugu stranu. Ja idu na ovu stranu. Vidiš. I ne se